Anya laki din! Nanang! Nanang! Si Mang Puton di asawa ni Manang Jenny. Nakaama masimang paut. Dito di post na iti Facebook, oh. O kitaan niyo. Jak makita. Awan jay sarming ko. Daytay di adada iti airport. Napandagayam sinabat ni Manong Banjo ijay. Nanay, anya ngay dayto a picture. Dayta, iti restaurant anangananda. Ay no, sikat dayta a restaurant. Nay, limok magmat ni Banjo a nagabrown. Dumagas dan to siguro dito balay. Anya nga tamo ti pasarabo ni Manong Banjo kada kayo. No ikanak to iti kwartak nga igatang ko iti duster ko, ay umdasan dayta kanya kanak ko. Lakay, nagaduti nag-like ken nag-comment iti impose ko a pictures tayo idi kasangsangpet mo. Sino nga dagita nag-like? Dagiti kakabagyan tayo man Kakabagyam mo, no? Kakabagya. Kakabagyam ken kakabagya. Nagaduda, oh. Kit agipos ka nga, agipos amay. Kato na, i-post ko amapan tayo agpasyar ijay tagaytay. Sigurado, adun tumanin ti aglay. Nanang, adamanan ipakita kada kayo, oh. Damanang Jenny kan Manong Banjo. Anya manan dayta aya. Di pa nagpasyar da iti tagaytay. Kitaan nyo, ah. Day, anya dayta, bulkan? Siguro. Nagaduti tao, iti na pananda. Apay apos da apos dita Facebook. Idinto ta saan da pay adim magdagas dito'y balay. Huwag nga agpaisuan niya. Sa dino nga ta tinagnag na anday di na panday di tagaytay. Ay kat dita kalsada tumayab da nga raw. Apay nga raw nga idinagapuday di airport. Saan daman la adim magas dito'y balay. Wan nga raw, urayak mo't, ngam di da mo di magas. Oray nagipurwak dala kong mamot iti may sa balkot at tsokolate. Ay, saan da tayong samutin ang malaki pakabagyan da? Tila mo ibagbagayaw. Mabalin ayamot ang malipatan da tayo akabagyan da. Wan, ngumapay ngay asaan daman la akayat ti magas dito'y balay. Amang ano dumagas danto into no aggapuda iti tagaytay. Ay kandatan to iti pasarabaw. Oh, dandani tayo makadanon iji balay da anti Marge. Anya nga ilakay. Dumagas tayo iji balay da. Kapay ko madumagas tayo kailangan. Kat, pasarabon tayo mit ida Kat no like da alike kadagiti ipopos ko a pictures tayo. Diretso tayo nga gawin. Mabiit tayo laang mo. Bayamon ba kay? Ay sos, nagpartakan di puraw avan alimabas. Pinatapok na matan iti kastaunay. Itala ang nakitak dayjay apuro agana. Bisita siguro da ita, iso adin na amo ti agin inayad. Kanapay ngamin nga uray dito igid ti kalsada. Katuwalisam. Kita aman day natapukan kayaw. Nagaduma ngamin a plastik nga agkaiwara. Awan mo't sa bali amang walays. Patapukan da kay tumanan. Usto nga minan day ta panagwalwalisyo. Mapan kay kid din agina na. Wen! Naawatak! Wen ko na nga ro de. Una yan. Wen lata! Itaya. Wen! Manag na dito abay na. Dinak mo't pampansinin. Kasla dinak makikita. Ay, unay. Ay, aguray ka man. Oy, lakay! Na, talaga dinak pampansinin. Wen ko na lang Sino nga tayo ti kasarsarita na iti cellphone na? Lakay! Wen nga wen! Wen, ti sungbat ka, wen!
Di ka pa'y lasumardang amak itong tungtong dita cellphone mo. Sige. Babayan. Huwag ko na lang arudan. Sige, babayan. Lakay! Ay, unay ka mo tinaya. Bugkaw ka la, bugkaw. Amo mga dakasarsarita dito silpong mo. Ag 5 oras kan amak isarsarita dita cellphone mo. Asino ayaday takasarsaritam. Di kumparik na ito eh. Apay 5 nga oras ti panagtungtong yo iti day ta kumparem. Anya la una iti pagtungtungtungan nyo. Kumparay ka naggapoy ya bro. Ayawan bibiyang ko no kumparem anaggapoy ya abroad. Nagsilos ka man ako na ako. Saan ka ding agsilsilos? Tas si kalaan ti misis ko. Nukas pangaringan man, nayunan kalaan. Saan ka ngay suksukat? Anya! Makiinumak man, Uncle. Isod sa di bagas ka dito balay ba? Tamakinom ka. Kasano ajak dumagas, kat nagnagnak, anapan dita nakilabaak. Awan mo't intin ni nanang apa masahik, Uncle. Apay, Uncle, awan tinalamis adanom yo. Ay kilukatam day tarif Sige, Uncle. Danom lang ti alam dita Saan mo nga alalaan day ta intin ni manang mo ajenay, kan manong mo banjaw at tsukulay. Ay, inikanda kayo, iti chocolate yaw. Wan, di magas naman dito balay, hindi na minsan. Hindi kanda kamay. Apay, da kayo ngay. Saan da kami pa'y mat nga inikan? Nay, apay gay. Kanayon damot amalablabsan jay balay, no kasta nga agpasyarda. Ang di da pa'y pulos dim magas. Ay kumaun-udi kayon to siguro, ngay kanda. Siguro, Uncle. Sanga sa akon to siguro, itinda ka na kayaw. Ay, nagado ngayon, Uncle. Ngamsapay lak mo mga rod, takasta. Anak man na surut-surut eh. Kasano? Day tala cellphone mo tigigamam. Madamdama, addan tumanen kain-innawag mo. Agsarita kayon tumanen iti manong nga oras. Awagan ka rin dagiti ko kumpare. Kukumpare nga, boses mo ti babae di mga ko akasarsaritam. Way, tako kumarik ida. Ha? Nagmayat tupay ti iilakan nyo. Alang mga agsasangit kamay. Basta, surutin ka lata. Ay, unay ka na ya. Di na lamay kamot na iti basita privacy. Umadayo ka mamay. Makapasurong ba, surot ka, surot. Nyalaki din na ya. Apay nga tananang, ida mo lamang idagasan iti pasarabo da manang Jenny kan manang banjaw. Wan nga raw, apay nga ta. Idi saan pa'y asimmangpet ni manong mo abanjaw. Kanayon dito'y balay ni manang mo Jenny. Uwang nga raw, i-share na dagiti nagado nga istorya na iti biyag na. Dagiti nalaladingit nga istorya iti biyag na ti umay na istoryaan dito. Kung dumawdawat pa'y kada kayo iti balakad. Angam itaan naragsak ti biyag nan. Di mo la dumagas dito'y balayon. Bayamon, saanan nga agsaksakit tinakam mo. Ta dumagas dan tumula siguro. Apay ngay dagiti sabali a kakabagyan. Inikandan iti pasarabaw. Ngam da tao awan pay. Ay, mayatin to'y sakak. Iso ang makapagnakaw na makapasyar. Imbag man manong ta makapasyar ka manan. Iso nga inusar ko magtina. Na ito sinilas ngayong pasarabo kanyak na Jenny kan banjaw. Iso day ta insuot mo. Ikaw na. Kastoy gayam dag sinilas iti naggapo iya abroad. Nagbayat nga ibadag kan naglagan. Apay nga ta. Awan pa'y magtim pasarabo da kanyak. Uray tiping la kumaasabon. Ni ay, saan na kayo pa'y pinasarabuan? Awan pa'y nga ron manaw. Ay kiturahin nyo lata. Kanon to pa'y nga ta makalagip ni Jenny.
Nene. Diyan eh. Di mo panpanasan di ang sangit dito sa guwana. Lapdam na ita pa nagsangit mo. Lapdam! Di mo ipalubos nga agarubos na kitaluam. Apay, Uncle. Ikikatam ka di ti karbangak nga agsangit dito isang wanam. Di mo laam mo ti dagan santoy barokong ko. Pero may tidagsan na. At kaya't kung yibkas ti sakit tinakam ko, babaan iti panagsangit ko. Na, ay tikutam. Kunak, nasakit tinakam ko, Uncle. Ah, saan ko amagag ti magbagam? Kasano adi mo mga ngay? Ah, kita mo matay na lakay ako. Tulang ako na nakaw. Anya, tulang? Kano pa yan nagtulang kayo? Ay ka na, bayagan na. Eh, kinusipin sikaw. Ngamidin nyawat ko kada kayo tayo pasarabo yung saan kayo matatulang? Ah, ay kasaya. Ay kuha ka ba na nakaw? Ay, anda pa dawan nga agtulaga. Anya, seasonalan ti pa nagtulang yung Uncle. Kasta nga road. No medyo napudot ti panawan agtulaga. Asino nga roden nga iti pangibagak iti dagan santoy barokong ko. Ay, saan kumadlaang ang mga uray anya pa iti arabidam? Masapul amayipkas ko ti sakit tinakam ko, Uncle. Ay, nagrigat na yan ti lakay. Nagrigat ti agtulag. Oh, Manang Jenny, sigamot gayong dada sumungad nga agsangsangit. Ni Auntie Marge nga eh. Aday jay likod ti balay, agwalwalis manen Apay nga agsangsangit ka. Nagsakit nga minto'y barokong ko. Ay sus, amangan mat no da sakit ti puso, inka agpa-check up na. Ni Auntie Marge, ti kayat ko apang ibagaan iti sakit tinakam ko. Mapan ko ayaban? When man, ingkaya ban. Mala, mabit lang. Sakbay ngagsangit ka. Ibagampay no anya ti makagapoy ti pagsangsangitam. Kung aminan makapasakit iti barukong nga talaga. Anya ti pagsaksakitan ti barukong mo aya. Nilakay ko. Apay ni Banjo. Adda babae na. Anya, adda babae nilakay mo. Wanante, isugayam di ka na yun na kay ninawag. Babae na day jay. Naglukon. Nagabrod lang, ninayunan na kan. Naman nga rodante, nagtalagakan ko na. Tagayam, nabayag na ko naluklukwan. Apay, no dagita bambanag, umay mo ibingbingay kanya. Ngam idisimmangpat nila kay mo, dinakpay na lagip a pinasarabwan. Ay, man mante, saan kamot na nalaglagip? Nadakamat ko lang matkitde. Saan kumat at tagtagidaksan? Bayan nyo, ante. Tayo to nagsubliak nga umay mangisir iti sakit tinakam ko. At danton awit ko apasarabo kada kayo. At dapay ayan na bate. At dapay mat na bate. Uray kwarta tulatan. Apay, sa dino ti papanan nyo nanang. Maluman. Mapan ko kasarita ni Manong mo Banjaw. Adda ka no babae na. Isu ti pagsangsangitan ni Manang Jenny, di may di ti balay. Awan mat ngamin ti sabali akabagyan na mapan nakasarita no sana siya. Kadag iti dadumangay akakabagyan tayo nanang. Bisida ka no amin. Awan ti makasango ang makisarita kenkwana. Kating kayo nga ron ananang. Bareng dengganda kayo ni Manong Banjaw. Nasken nga ornusen daday tabanag. Kaasimot, dagiti anak da.
Marge mo ko, sasao. Ay, saan ama balinday tangar aramidam kini Jenny? Saan mo aluklukwan ti ka anak ka? Kit saan kumitalok-luk ko, hinantay. Anya saan, kat adda ka no babae? Ang lalaki din na yan, antay. Extra lang day, Jay. Ay, sana mabalin ti extra. Ako nga takno kasta. Ah. Sapay sabali akno sakti makaugan. Lalaki mo ni antay na yan. Kasla ak ngumarngar alyaw. Ay, sana, antay. Di kaya ganun. O, auntie, adto'y ti pasarabo mi. Nagadunda gito'y balasang ka. Kumpleto day ta, auntie. Pangkusina, adagatas mo ditan, asukar, ken kape, ken adupay. Ay, saanon. Kwarta laengen, takasapulak ti gumatang iti agas ko. Ay na, pasensya kan, auntie. Ta idinaragsak ti biyag ko. Jak nang i-share kan ka. Ngem idinagladingitan, in-share kon ti ladingit iti biyag ko. Ay na, awan day jay kaanakan. Ay nyalakit din ayak day to kaanakan. Rumbang dayam nga idinaragsak ti biyag ko. Nag-share kan ka. Saan laang nga iti panawin ti panagladladingit ko. Sipot-sipotam latan nila kay mo no agaramid manan iti kalukwan. Nagkarin kanyak ka, ngagbalbaliwan. Wananting, ket agyaman ak iti panang-advise mo kan kwa na. Sikakat ti denggan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Anyaman kami, itingkay, panang tarabay. Ay, ayatin ka unay. Lisa. Kasta akmat kan ka, ay ayatan kamot unay-unay, Brando. Manipod idinagamamuta, aging gaita. Saan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman na no kasta, Lisa. Swerte, ka talaga king ka. Ha? Wina, gapota para kanya. Sikatin na idumduma a babae. Malaksid iti kinapintas mo. Nagagay, ken nasingpit ka pa. Aday ta ka manan. Pudnumit ibagbagak. Lisa, Oh, apay akas ta ti panangkitam kanyak. ada ko makayat ko nga ibagaking ka. Anya day ta? Nabayag tamutin nga gayan ayan. Amamutan ti ugali ti tunggal maysa. Kaya't kung agkalaysata ko man. Brando? Adamot tin tinananay nga ornong ko. Panag ko na. Umdas dayayan para iti gastusin ta iti panagkalaysata. No, umanugot ka. Anya ko mati makagapo. Asaan at nga umanugot, Brando. Kinapudno na. Day ta tinabayag nga ururayak amang ngag ko. Manipod kan ka. Anya? Agkalaysa kayong kinibrando ako ng Lisa? One friend. Ay na, nakaragrag sakat. Anya pa nga iti maibaga. Sana all ko na ako na. Ay, kanuot nga tayo nga at damang ikalaysa kanya. Anya? Matayak ton. Nga awan pa yung mga ikalaysa kanyak. Mat, ay, at bakalaksan. Agtal na ka man si kabakla. Tila ibagbagam at talaga. Kat, pudno mata. Matayak ton. Ngamjak pulos na padasan tinagna iti ayl ako nada. No niya nga tamat tirik na ah. Ay kat, naragsak Ngam saan abongga ti kalay sa amin kini Brando. Simple laan. Tinapatag, naragsak kami iti tunggal maysa. Oh, sa bagay. At ano ti bongga ka, Liza, no agsinan tumadlang iti udi. Useless. Nasaya at tanaranaan ka dito'y tersena ni Nana Miling, bakla. Oh, kumusta, Mare? Kumusta ti panaganges mo? Ay, katkasto lata. Agang angas lata. Sika talaga. Ay, nasaya at no kasta. Kung naglangit din no nalipatan mo ti umanges. Agtal na ka man. Ayun gayam. Adaman sa ludsudat kan ka. Anya man ang day Mare. Tunggal agranata. Adda nga dati sa lutsudan kanya. Pudno ka di tinadamag ko.
nga agkalay sa kanundali sa ken Brando. Wan mare, pudno dayta. Indun umaya, February 14. Dayta ka no, kati pa nagkalaysada. Ha? Valentine's Day, ti pa nagkalaysada. Wan mare. Oh, abay ka di. Inranada pa'y at talaga iti aldaw dagiti puso ah. Naimbag ko mga rod no bongga ti kalaysada. What? Nay, apa yan, Estela? Kasang sangpot mo pa ilang dito'y tersenak. Ngam agal-alak ka mo tanakasta. Ay, kas kalago yung iti kasta pa nagal-alak mo. Kasano mga min sa anak nga katawa na. Hay, una yan. Akat, ibaga mo na. Nadamag ko at isingsing dali sa ken Brando. Ket agbalor laeng iti 299 pesos. Aniya? Una na, 299 pesos kano ti worth ti singsingda. Inton agkalaysada. Inranada pa'y mat nga road inton February 14 a Valentine's Day. Ngam, ti singsingda, 299. Naguyaw ka mo ten, Estela? Uyawak at talaga nana. Ngamin, idinagkalaysa kami kinilakay ko. Agbalor iti sa nga 10,000 da iti wedding ring me. Ay, makapaulak at talaga da Brando ken Lisa lakay. Kaabay ba kay? Ay na, agkalaysada kano inton umay a February 14. Kahit, anya ko mati makapaulag kiti dayta. Saan mo't ang makapaulak ti panagkalaysada? Ti pagulak ka, jay balor ti wedding ring da. Ah? Nakalaslas day jay Brando. Kunam lanubak nang ngam ti wedding ring da. Agbalor laang iti 299 pesos. Anya? Wan lakay, pudno ti bagbaga. Agbalor laang iti 299 pesos ti wedding ring da. Ha? Ang cheap. Sobra. Ay, maminsan lang iti tungpal biyag ti panagkalaysa. Ngam, naglakaunay ti singsingda. Anya? Ang mga noawan pa'y makalawas, kalpasan ti panagkalaysada, kat agkupasan ti singsingda. Gayam ti umay imbagbaga dayjay nga Estela kada kayo, nana. Wan, Lisa. Gambay amon. Di mo ni kaskaso no anyaman ti ibagbaga na dayjay a babae. Hay, una yan dayjay nga Estela. Anya nga ti parikot na. No agbalor laang iti 299 pesos ti wedding ring ni. Ammo tay mo ti ugali dayjay a babae. Nauyaw. Kun managtagibasik iti pada na a tao. Sa bagay matkit di anana. Idi pay laeng nga ugali na dayjay. Isu abay amon. Ibaga na lat ti kayat na nga ibaga. Tinapatag, awan ti dakes ngar aramiden nyo kan kuana. Di mon panunutay. No nyaman ti bagbaga da nga Estela. May papan ka data. Ay, awan mat ngamin di sana nasaya at ngar aramiden ta kadakwada. Ngam apay ang masapul da pay nga aguyaw iti pada da a tao. Lisa, iti biyag. Saan ang maliklikan ti kaskadakwada? Ada dagiti nauyaw. Tatawaan da ka. Ngam saan ko maday ti mangipaay itiliday king ka. Anya ko man no para kadakwada. Nakakatkatawa ti 299 pesos a wedding ring ta. Ay, sa bagay matkit di ah. Tandaan nam da ito eh. Awan ti nangina kinalaka no maipapan iti panagkalaysa. Anom ti agbalor iti rinibo asingsing. No agsinadan tumot laeng. Saan ka day? Ha? So abay bayam lang ida. Agkatawa dalat ta. Aginggat kay kaya da. Maumadan tulat ta. Awanan ba na talaga daya, babae? Ay, nayurat na talaga di kinamanaguyaw na. Uwan nga rod mare. No apay mat ngamin ang masapul nga uyawan na kami. Di lata nga agyaman.
No afford da kinila kay na tirinibo a wedding ring. Mala, bayam la Taliza. Saan lang nga may sa ti aldaw ako nada? Naimbag kumamat no saan na anapan imbagbaga iti tattao. Sana katawaan. Bayamon mare. May man? Masabat ko lang daya babae. Si Gluta ka talaga. Nagalas di pa nagyumiwat na. Nagmayo tatapalan. Tapno agsara. Tapno saan ang agsasao? Ha? Katuan, masabat ko talaga daya nga Estela. Diyak makapagtepel. Pasubsubak no ko nagtuman. Galit ako sa mga etyoserang katulad niya. Da kayo matgayang ti masabat ko, nana. Makanmat day ta imat nyo. Wan, nagapuak iji balay dalisa. Nakipila ak. Apay, saan ka anapan? Ay nanana, jak kayat timapan. Taamangan no jak malapdan tiniwat kung agkatawa. Uray ijay kaadwan ti tattao. Aniya? Saan ngamin ama ikat iti panunot ko jay 299 abalor ti singsing da. Makapailak at talaga. Aniya? Ipadlaw-dalaw mo na yung agtip-tipid da. Ay na, saanan anapatag day tabalor ti singsing Estela. Tinapatag kat addaragsak kan kapya iti panagdanada nga agasawa. Alaing kayo nana, ingkay manganan. Saan kayon asumanao? Gapula ang tanapan kayo nakipila. Isunti kanunungan niya. Ay, alakon. Ay, nalabas na talaga ti panagniw-niwat na daya babae. Ay na, nagmayat at ibabantag nakam. Ala, bayamon bakla. Adan tulat taal daw ti kasjay at tao. Sa bagay matkat niya, sapay la ko mga rod. Tagnanayon tiragsak da nga agasawa. Ha? Uwan iti kasta. Ada gungguna na yerinibo a wedding ring da. Aniya? Ay, rod ko na ya. Uray gayat ko tagsingsingpat. Kung nakitibagik asaan akong ngagungungat. Ngam na ni Estela ti mapanunot ko. Ay na! Mademdemonyo at talaga ti panunot ko. Salbagit de. Ha! Awanan kay tiban! Nukas na mo lang! Agsina talangay! Estela pangasin. Pakawanan na ko, ma'am. Pakawan ko lang! Puro Diyos, puro santaw! Idida mo ang nagbabae ka! Pinakawan ka! Gaputa kayat kulat tangag talinag tay titunggal may sa! Gaputa jak kayat amadadaol tinabayag ang nagkadkaduan ta! Ngam ita, inaramid mo manan! Ala! Alam amin nga usar mo dito'y balay tapumanaw kan! Mapankan itayan ti babaem! Agdan na kayo! Ay, saan, Estela? Ako na ka nagbintutak. Ano si katayayat? Salbag day tangayat! No napudno ti panagayat mo kanyak! Saan mo ang maaramid tag babae? Inaramid na kamaag dyan eh! Awanan kay tibayan ko nakmanan! Sana ka nagkurang kan kakasasawam! Ngam na aramid mo lang tatiba nagatong palbiyaga pagsaksitan tinakam ko! Kurang langan, ubunam ti babaem! Salbag ka kitay! Among lakay, damag ko akas taunay a panagap-apad da Estela nga agasawa. Ha? Taapay ka na, bakay? Ay na, nagbabae ka naman ni Johnny nga asawa na. Anya? Manang? Ay, una yan. Kaano lang, hindi nagbabae. Hindi ko na ornos da. Sa ita, nagbabae manang. Wan nga rod lakay, sabali ka naman a babae. Ay, una yan, dahi jay adyanay. Yala kaya tagsaaw. Diag da dahi jay bakay. Isuan man niya man ti madamag tamay papan kadakwada. Aguli magtalatak. Sa bagay mo't kitli Saan anasaya at ti makibibiyang iti biyag ti akin biyag.
Uray siya. Nadamag ko matay tanan na. Ngamjak lang tagtagari. Tadyak pa'y nasaludsod kin ni Stella no pudno. Isumat ngamin ti ibagbaga dagiti karo ba? Oh, kasta? Tunggal adaw may gumatang. Iso ti ibagbagada. Kaniso ti mangmanggag ko pagsasaritaan da. Ay, na yan na kinababaero na dayjay adyani. Ay, wang nga rod. Awan nagbaliwan na. Ay, naglaag lang arudan. Mahala na ba'y lang ti agbabae? Ay, ngam sa bagay. Ita panahon, oray laan. Agbabae dalata. Kas kinijani. Awan lang arudan lang na. Kurang lang ubunan na dagiti babae. Ti awan agbaen. Iso siguro akanayon anak karukpanget ni Stella. Tunggal umay gumatang. Madlaw ko nga daparikot na. Ha? Kasta ka dinana? Payman, masabat ko lang. Sa lutsod at man, kalpasan na, pagsasawa. Aniya? Kunak langit din no aswang ti masawat ko. Si gamit gayam, Maristela, ang nakalalaing nga aguyaw. Ha? Unay kan? Katuan ma, agsarming ka nga ta. Tapno makitam day tayo tsuram. Anya ka batan? Rimwar ka, anak kagulgulo day ta buok mo. Di ka man lang nagsagay say mat. Bay amon day ta sagaysay. Apay akas na tilangam. Kaslada parikot mo ah. Saan akasla, Mare? Talagang adda. Parikot ko nila kay ko. Ha? Idi, pinakawan ko. Gapo iti panagbabae na. Ngamita, ay na, nagbabae manang. Ala, apay. Natiliw mo ka di? Word, Mare, sinurot ko ijay ili. Idi kwan, nay, imo nagdamatan ijay hotel. Kadwa na ti kabit na. Oh, anya tinamnama may bagak? Ay na, saan ka nga i-comfort no day tate expectaram kanya? Ha? Di makuna. Gonggo na! Day tati maganap tinakauy-uyawa kasken ka. Idi, uy-uyawam dali sa akin brando, gapo iti 299 pesos a balor ti wedding ring na. Kita man ti biyag na ita. Oh, they are very, very, very happy. Nagragsak na. Mare, Ngam sika arinibo ti wedding ring yo. Ay na, Diyos ko. Ha, parikot mo amin na parikot. Awan ti peace of mind mo, ama ko na. Ngamin, saan nga agtal na rin panunot mo, iti ka papanunot. No agbabae man na nila kay mo. ha? Tandaan ang dito ibagakan ka. Wala sa halaga ng wedding ring ang saya ng mag-asawa. Nasa tamang tao yan, hoy. Nawatam? Ha? Naintindihan mo? Ha? Nasa tamang tao, Estela. Nasa tamang tao. Danga. Pudno ti imbaga ni baklakan niya, lakay. Ah? Saan amaala iti kinabalor ti wedding ring ti ragsak ti agasawa. Anya ka din day tangay bagbagan. Katuan, nagkalay sa ta. Bungga ko naman. Agbalor iti 10,000 ti wedding ring ta. Ngamanya nga ita. Awan mat urnos ti pamilya ta. Gapo iti aramin mo. Estela. Mababainak ita kadali sa ken brando. Gapo ta makitak anaragsak ta. Ken nasaya at ti panagdenada nga agasawa. Ah, Agbababawi ak itan anak ikalay sa idikan ka. No amukla ko maababaero ka. Saan ka ko mga inaklon idi agar-arom ka pa'y lang. Salbag ka kitde. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay. Nasabat ko ni Carol itay ije bodega. Ay na, nagtadam ti panagkit-kita na kanya. Ha?
Ay tapay ngay ka no, mayang. Jakman ang munana. Awan mo ti saan anasaya at aramida kan ko na. Ay, umapal siguro akin ka. Ay, pudno day tanako na yun, nana. Amok nga umapal la day jay kanya. Nagalas ba't ngamin ti panagrup-rupa na? Kan maysa, di na pa'y ambo ti agdala iti ikaw kawas na. Nakabadbadoy akitaan. Wan nga rod, nana. 35 pay lang ang kitawon na ngumkas la grup-rupan as senior citizen. Apay matakas na ti magbagayo ti gayam ko, nana. Akal, puno mat, isu akagura ni Carol ni Mayang. Gaputa umapal laang kan kwa na. Anya? Kita amot ngamin ni Mayang Pasig a branded ti kawas na. Jag, li, kaskada miral ti sapatos na. Angam ni Carol, Pasig mo't awagwag. What? Wagwag lang arudan, di na pa'y amo nga ibagay mo. Anya? Hay na, nana. Bakbakitan kayon, ngam nauyaw kayo mat. Noan arigan, manulaan ti orasyon, anabat-bati ti lubong. Aniya? Puno man. Imbes at ti orasyon anabat-bati, kat usaran nyo nga agsingsingpat, tapno numatay kayo, kat saan kumanga ijay ayan ni among mo as satanas ti papanan nyo. Ngam saan mat? Tamaala yu pa'y lang taguyaw. Manjanakit din na ya. Aniya? Bakbakitan kayo ngawan manaknakam nyo. Imbes sa dilawan nyo ni Mayang, asaan na nasaya at agoy uyaw, saan man? Da kayon sakit di ti mga isursuro. Ay, una yan. Anya nga to ti basol ko iti dayjay amayang. Takas tauna iti panagsasauna kanya. Amo matan ti ugali na dayjay. Kunam lano asino abakunan. Kan may sa anak mo to umapal kan kwa na. Anya ko mati apalak ngay. Dagiti branded akawas na? Ay saan? Never. Katuan man, uray siya. Saan ko met nga apalan dagiti branded akawas na? Whatsoever no siya. Ang importante sa akin, at dakawas ko, kanadalos. Ayusan, that's very good. Katuan, dilat nga agyaman ni Mayang. No afford na ti kakasjay kangina akawas. Saanan anas ka nga aguyaw itipada na atao. Never mind, my friend, by amon. Tinabatag, awan ti dagas nga aramidan ta kadakwada. Di hambor, ika nga. Nagbalon ka ka, di Mayang. Ha? Ay, kwa, wala na. Nagwalo na. Iso na lang ang tawan si daabalon ko. Iso ang mapanak mangan ijeruan. Kasta ka, de. Da kayo ngay nana, nagbalon kayo ka din. Wan, nagbalo na. Ala, mangan kayo dito yan. Tainak mangan ijeruan. Agsubli akmet lang ang kalpasan ti panangan ko. Mala, mangandan friend. Katuan Ramanam day ti balon ko asidaan. Nagmayati na may ani nanang ang nagluto. Alaman nga ron. Oh, ay no. Nagnanang matanday ta si Dam. Ay no. Ala, bagin matanday to si Dam. Makisida kiti balon mo asida. Ha? Ala, mangantan. 1 hour lang di break tayo. Lumabasak pay. Inak man mangan ijeruan. Ah? Adda balon ko, ngam kayat ko lat tatimapan mangan ijeruar. Sa nabale, adamat kwarta kapag bayad ko iti foods ko. Aniya? Si kamad gaya Mayang. Anya ti order mo? Sa anak nga agurder. Ha? Anya nga ragti ka na. Nasaan ka mag-agorder? Adda balon ko arais, ngam awan si daa. Ay. Di mo ko na nga umutang ka man ay pangasim Mayang Nagatiddugan ti listaan nito Pasensya ka, saan ka talaga pautangan? Ala, padawatan nakman nga rod iti sabaw. Isulatan ati si daa. Ha? Ijayak suli amangan.
itikas na, awan makakita kanya. Malala. Ingkang narutan ni Jesuli. Isarunok ti sabaw mo. Ikaw magayang pare. Nagladaw ka matin nga umay mangan. Wan nga rod pare. Anya to order ang ngarod pare. Tayo dasaran kan. Tapno mangan ka matay. Sigurado ang mabising ka. Na ito'y sinigang pare. May isang order. Agsabawak man. Ay, katuwa na pare. Mala, agtugaw ka nga ro day. Tayo dasaran ka. Anya ti ko ng pare. Sabaw lang ti sinda ni Mayang itay. Uwin pare. Awan ka nung namin ti paggatang na iti sidain na. Nang madamit balon na rice. Ho, una yan. Diyak amo na niya ti ibaga kiti dayja babae. Ha? Amin nakakaduaming agtrabaho iya grocery. Uyawan na. Gaputa branded amin akawus na. Sa ita, sabaw, tisidsidaan na. Ituway, pinapod no na. Saan na nga na minsan, no namin dua kas dyan. Tunggal umay ditaw eh. Sa paula ang tidawatin na sidain na. Ho, salbagkid de. Naglay ngagpasikat. Ang tagayam. Agsidsida iti sabaw ti awanan bain a babae. What? Anya? Ni Mayang? Sabaw ti sidsidaan na ije restaurant ta Dino? Shh! Wen ka no. Isuti ko na ni Dino kanyak itay na panak na ni Jay. What? Kundi kaus iti pasig nga branded. Awang matgayang paggatang na iti kanan na. Hoy, supay ah! Di awanan bayin na babae. Maminsan pa'y nga guyaw. Talaga papainak iti kasta unay. Ah? Ay! Ay! Makapalat. Nakauyaw. Nga magsitsida iti sabaw. Uyaw plus sabaw. Ay salbaga babae. Di lang nagbain. Uwan nga rod. Ay! Uray wagwag ti kawis mi kinigharon. At least, makasida kami iti agkakaimas. Saan nagaskan kuha na sabaw? Oh! Ha? Saan ko uyawan ha? Nga maruludak lang. Gabutan na uyaw. Nga magsidsidamad kaya iti sabaw. Uy, bakla! Ay, nagpigsama tanday ta ang katawan. Nakababain ka dagiti tattao ang gumatgatang. Awan makalapad iti pangkat katawag, friend. Kaya kung ibig sa di katawag, tayo mga kumati buo abilanse. Ay! Anya? Ay na! Naglasto ka tao. Uyaw na amin na di mga ano, nga magsitsidamad kaya may tisabaw. Asino ti dakdak ka, madam? Ay na, sino ba'y kuma? No sana ni Mayang. Ni Mayang? Agsidsida iti sabaw? When? Podno. And that's the truth. And nothing but the truth. Gabutawan paggatang na itisidaan na. Anya? Kundi ka si Tili, Jag, kaskada jeans, nga kakangina, nga mawan madgayam si daan na ay salbag! Anya ti ko na? Surutan ta ni Mayang ije restaurant da Dino inton pangaldaw? Oh, and friend. Ay man, surutan taman. Ha! Makitak na nga sa bawdi si Dana. Ha? Babae na kitikas na unay ko nagtuman. Anya? Nakalalas ti ugali na. Nagtulad nga guyaw iti pada na. Gayam. Awan ni gadang na itilamutan na. Dayta nga rod, friend. Iso asurutan taman. Ikakman iti pagnakman na. Dayta, makan kan Mayang. At dayta ti sabaw adaw-dawatan. Agyaman ako na yan. Awan na nyaman na. Makan kaki din, kabayatan na basit ti tao dito restaurant. Ha? Mga numabayin kan tumanay na mangan. No ado ti umay mangan. Ala, panawan nak nga rudan dino. Tairwar ko matentiray sa abalon ko.
Mga anak natin, mabisina. Unay yung tikas tuyabiyang. Awan pa yan maigatang itinaimas asidaan. An-ano sa kun ati inaldaw asabaw. Bakla? Carol? Apay anak laat ka, nakakita kada kami. Wan nga rod ka. Oh, ituloy mo ka dilat at timangan, mayang. Di ka agpamaina sa bawlang disidam. Anya? Ay na, mayang. Oh, mayang. Diyan ka muna niya ibagakan ka. Ay, nakunak no sana budno titimanon kanyak. Asa bawlang di ka na yun na si Daam tunggal umay ka mangan dito ay. Ngam, ay swas. Pudno matgayam. Ha? Amom? Ha? Amom si ka. Nagmayat ka nga akupan sa ibar sa kijaruan. Ha? Nakalaslatog ka. Nakauyaw ka. Kundi kawas kayo ti pasig ang inginaan. Nga mawan madgayam igatang mo iti si Dam. Danga. Anya? Saan da ka nga uyawan? Marurod kami lang kan ka. Gaputa na ka uyaw ka iti pada matao. Ngam sabaw madgayam ti si Dam. Uray siya. Imbes ang maasyanak kenkwana, gaputa sabaw tinakita ta si Dana. Saan? Marurudak ka talaga. Ay, uray siya. Saan laki ti arumot ti aasyak iti lastong kakaskan kuana? Wan nga rod. Agtrab-trabaho mat. Ngam no apay nga awan igatang na nga tayo si Daan na. Kat siyempre, igatang na itili akaus na. Jag, kan merela sapatos na. Ay, por Diyos, por santo, takawanam. Jak lakabailan nga aramidan di kasjay nga aramidan na. Ay, uray siyak mat ah. Uray wag-wag ti kawas ko. Basta da igatang ko iti kanak. An-anwam tanginginaan akawas. No an-ano sa mo ti sabaw asi Daan iti inaldaw. Ay, my gosh! Uray awan! Oh, apay akas na rin lang ang mayang. Nakaululimot ka mat. Mababainak man nana. Ha? Itay napanak nangan ije restaurant da dino. Imay dabaklakan Carol. Ay na, nakita da asabaw ti sintang. Aniya? Mababainak ka talaga nana. Sigurado nga iwaras manenday di abakla ti nakita da. Ha? Sana nakababain ti panagsidak iti sabaw. Ngam ti nakababain, ti pananguyaw ko kadakwada. Nang runak ni Carol, apasig awagwag ti kaus na. Ala, agulay magkalata. Aniyaman ti manggagmaw nga ibagada. O anya, kumusta kan mayang? The Great, taba nagsabaw. Ay, managuyaw ko na kuma. Ha? Oh, ala Abay, saan ka ngagsao? Kung ko na madlatnan? Abay, awanan di ugalim ang managuyaw? Ha? Naikat moan? Nagbabalikan? Anya? Ay namayang, amom. Marurudak unay tunggal malagit ko tinakita ken ka ijay restaurant. Di kinapudno na nagmayat ka ngay puhot. Ha? Tandaan am dayto nga ibagakan ka, ha? Unahin mo ang kailangan mo, huwag ang yabang mo. Mawatan? Ha? Nagmayat ka apasubsuban, no jakla pa kait kata dito grocery ti mang tibab ken mangibabain ken ka dito ay inaramid ko itay pay. Bakla. Nagalas ti ugali, nagalas. Uyaw ang amin nakatrabahuan tayo dito ay gapo takabailan ti gumadang iti ningina nakawas. Ay ngam gayam, ay suas. Awan ni gatang mo iti si Daam. Sabaw laan. We have a family to feed, not a community to impress. Don't you know that? Ibagam lang, no di mo maawatan, kailukan wag pay. Danga!
pagani baklakan kamayang. Ha? Saan nga minanasaya at ti agoy uyaw? Nang runa no awan mat igatang mo iti makan. Miko. Kita ang dakarol kan bakla. Uray simple lang tinal daw akawsda. Ken uray wagwag ako nan. Ngem, agkakaimas ti balbalunan da asidada. Ngem sika, anusam ti sabaw. Oh, anya may sabaw? Oy, may sabaw! May sabaw man latan, tiyawag ko kan ka. Pa yan nakaululimag ka? Ay, maikawag pa yan na makakita kan kakasta. Ay sus, ala, panawan kay pay. Oh, di manaw ni Nico. Oh, pudno man, imbes sa sigod man, akabayatan ti panagtrabaho, igid-gidan mo man, ti sumanoo nga agoy uyaw iti pada matao. Bakla. Nakakaskas tao ti panagululimat mo. Siguro, no saan mi nakita sa Bautisidam, iti restaurant? Again, gaita, until now, ha? You know? Last tong kalata. Aniya? Saan ka nasumrak inton bigat mayang? Saanin, nana? Ay, apay ngay. Sayang mo't ano kasta. Agresign ako dito. Dakay aton kisumra. Angam sayang mo't. Mababainak, nana. Mababainak at talaga gapo iti aramid ko. Amin ang nagtrabaho dito. Kamuda asabaw ti sidsidaw ti restaurant. Iso akanayon da nga agil tunggal makita da. Ha? Mababainak ko na talaga, nana. Uray dabos. Kat amuda matang. Awanan ti rupak nga ipakita kadakwada iti inaldaw. Damag kung ag-resign ka ka, no, mayang? Ha? Abay ag-resign ka? Gaboy, tibayin mo, kasta ka din? Aklo na. Pudno day tayong bagang bakla. Mababainak ko na talaga. Oh! Nasayaat mo ta nakariknaga itibain, dang nga. Adal day tagan ka. Lesson learned, you know? Sana rasaya at agparparamag no aon matigatang iti makan. Mawatam? Bakla. Sabay la kuma, tanong adaman di sabali a pagtrabahuan. Saan mo kumaan nga raramidan di kasi tinaramid mo dito ay. Tanagababain, numatakwatan damanan, asabaw lang disid-sidaam, itilaksid, tiki naman naguyaw mo. Pakawanan na ko mga Mala. bakla. Awanan yaman na, at balbaliw ka nga mingan. Itikas pa, at dagong ko na dahi tapakawan nga ibagpagam. Miss Sabaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanan nga istorya, nga income pinaulwan. Driver, sweet lover, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Sika lang ti babae ti biyag ko, Belia. Awanan ti sabali pahay. Bulero, kasta ka didagi ti driver ti Chief. Nalaing da amang bola iti babae. Sana ka bolero, Belia. Talaga mat namin nga ay-ayatan ka. Ay naadan boyfriend ko, Kowi. Among date na. Saan kayo pa'y matla nagkasar? No kaya't nak, ikalay sa kaadagusan. Anya? Wan, Belia. Mariknak ba't nga da panagustong kanyak? Saan ka asumurot kanyak dito'y parke? No di nakmat kursunada. Sika talaga, Kowi. Pudno ka di, Belia? Di anya? Pudno ka di ti atap ko, a kursunada nakmat? Ha? Kuha.
At to'y tinagmalam ana pasadak, Belia. Kukuamon day toy. Ni, apay day da kwarta ko eh. Kukuamon ko na. Intrigak ken ka tinagmalam ana pasadaak. Ala, nakababain ko eh. Anya kumangay ti pagbainam. Ay, ayaten ka nga rod. Agyaman ako eh. Oh, anya ngay. Sungbatam ka din ti datdaton kung ayat kan ka, Belia. Wanan, ay ayatan ka man. Yes! Agyaman ak tayo naklon nakmatlaan, Belia. Ang saan tapay nga agkaskasar ang? Tadapay nas kanya ornosa. Sige, nakasagana nga aguray. Bilibak ka talaga kan ka, pare ko eh. Anya man ang ti pagbilbilibam kanyak, pare Jonel? Lover boy ka talaga. Agasem, nagkuyog kayo ko ni Bella, nagpintas. Nakita na kami gayam, pare Jonel. Un pare. Ano, aguri ka man? Saan ka di nga dan boyfriend ni Bella? Adan, ngem agwin na swasdan to kano, gapo kanyak. Siya kun ti piliin ni Belia. Ay, agasem nga ay, umapalak ah. Si kamat latan ti asit ganda giti nagpipintas a chicks. Ay kat, nasa diskarte yan ako nada iti Tagalog. Mamati ako ni ti bagbagada. Basta driver, sweet lover. Anya? Uy, at naglugan dito'y jeep ko nagpinta sa babae. Ay, nagpudaw ka nagsiksi. Ay, kursunadak at talaga gyan. Isupay lati pasayros ko. Nagtugaw iti malikudak. Bayad ko, Manong. Sana nating di ka nagbayad. Ni, apay ngay, Manong. Basta, di ka nagbayad. Basta sexy, libre. Kasta ka di, Manong. Agyamanak na ron. Anya tinagan mo, ading? Laura, Manong. Ay na, nagpintasan tinagan mo. Kasmetlati kinapintas mo, ading. Agyamanak, Manong. Siya gam ni Kowi. Ita lang nga may lugan ka. Sa dino ka diti pagtrap-trabahoan? Agtrap-trabaho ak iti mall, Manong Kowi. Kasta ka di, Laura? Ne, sinagtagaya man iti mall. Mabit lang ha. Isardeng ko ti jeep ko. Si kamat gaya, Manong Kowi. Anya ti araramidam di ti exit ti mall. Inuray ka, Laura. Awisan ka kuma mapanagmerienda. Kasano anam mo am ti dismissal ko? Nagdamag ka dagiti katrabahwam. Anya? Kasta nga paiso. Mabalin ka di nga awisan ka mapanagmerienda, Laura? Okay. Mabalin, Manong Kowi. Bilibak manan kan ka pare. Anya man ang tipagbilbilibam kanyak, pare Jonel. Asino man nandiyan nagsiksi ka nagpintas a babaya kakuyog mo itay. Ay, nakita na kami gayam, pare. Wala. Nagpintas a talaga. Iso day dyan ni Laura. Kaayan-ayat ma'am. San pare? Gamdandanin. Patsyak asong batan nanton ti ayat ko. Uy, agasam ngay. Talaga nasiglat ka ah. Driver sweet lover ko naman. Sino man nandiyan sangpet mo a babae dito'y balay, kuway? Girlfriend ko tatang. Manay, may kamanon day ta babae ngay nyawid mo dito'y balay. Anya laki din ni tatang aya. Babae nga rod magtipagismak.
Di ka pa'y lakit mga sawa tapno agtalnakan. Kung komporme ya babae tiyaw awid mo dito balay. Di na ka din dildilawan tatang. Kaslasaan kayo lalaki. Bagbagaan ka laeng, kuway. Intun kwan dakas di mapasabakin ka. Anya lakit din ni tatang ay Anya kumangay ti pakadaksak. Baruak mat, kan balasang mat dagiti awid ko dito'y balay. Kunakman no agawid mo't di babae akakuyog ni Kowi asim mangpad. Anya nagawid. Saan da na rimrimwar iti silid ni kuway. Anya, Ay, jak mabilang ay dagiti babae nga nyawid ni kuway. Mangibabay day tanganak mo. Ay, anya ngay dahi kanabtuog iti silig ni Kowi. Aglablaban dan samot ton. Ay, kwa, umay ka bakit? Sa dino ti papanantala ka ay. Maturog tamutin bakit? Agawid akon Kowi. Aldawan. Dituyak meten balayo naturog. Anya kumangay no dito'y ka na naturog. Agayan ayat tamat. Ang kababain ka dagiti dadakkel mo. Awan problema kadakwada, Belia. Man nakawat dagiti dadakkel ko. Sa maysa, sika lang tinyawid ko dito'y balay. Talaga? Wen, Belia. Sika lang ti babae ang nakaumay dito'y balay. Awanan ti sa bali pa Kowi, ti kayat ko. Siyak lang ti babae itibiyag mo, ha? Sika lang nga talaga, Belia. Insinak ti boyfriend ko, gapukan ka. Sikan ti pinilit. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Sika ti pagtaytayakan ti lubong ko. Awanan sa bali pa Anya ti aramidam dito yung mall, manong Kowi. Urayan kayo ito madamdama. Ilibre kayo ti merienda. Anya? Wen, Laura. Siyak ti makamong agbayad iti naimas a merienda. O sige, sikati makaammo manong Kowi. Urayan kayo di pagruwaran dagiti empleyado iti daytoy amol Laura. Saan ako nagpalpaligaw pa, Laura? Ay ayaten ka. Ha? Sika lang tinakariknak iti nagpaydo mga ayat. Kuna no sana kung naagayat. Gapoy ti pan nakapaay ko idi. Ngami di makita ka. Nagungar manan ti panagayat ko. Manong Kowi. Adda ka di matlanamnamag kan ka, Laura? Kuha. Mga nulukon naktulaan, manong Kowi. Apay kumalukwan ka. Kat ay ayaten ka ngarot. Sikalaan tinamagpitik iti pusok, Laura. Ha? Apay adi mo inyam amo di babae ngayon sangput mo Kowi. Iso ni Laura, nanang. Kaya nayat ko. Manon? Anya lakit din ayan ni nanang. Agpada kayo laki ni tatang iti bagbaga. Talaga mo't ngagsasabali a babae ti isang sangput mo dito balay. Shh! Di upigsan ti agsawa. Ang mga numanggag ni Laura ti bagbagayo. Ay nako we, madiday tangar aramidam. Pagsusukutam dagiti girlfriend mo. Anya lakit din ni nanang. Di kay sumanaon kunakmat. Amok ti araramidak. Ay, makamo ka. Kasano no maamuan di may sapay a girlfriend mo? Nga da inyawid mo a babae dito'y balay. Agan nadak nanang. Isungawan ti rumpang nga pagdanagan nyo.
Sino man ang babae nga nyawid ni Kuway? Girlfriend na ka no, lakay. Manay, sa bali man na babae, tinsangpot na diti balay. Un nga rod lakay. Agsusukot ti girlfriend ni Kowe. Ay oo na yan day tanganak ta. Inton kwan, nagkibaltang ti amain. Mamuan dagiti da dumapay akayan ayat na, rautin dan ni Kuway. Dayta nga rod di pampanunutak lakay. Delikado dayta nga aramidan ni Kowe. Una yan, pare ko, way. Inyawid mo ni Laura, iji balayaw. Wala pare. Apay, kapoy. Bilibak ka talaga kan. Sweet lover ka talaga. Sikan tinagkuna, basta driver, sweet lover. Saan nga amin? Madulat talaga iti, driver, sweet lover. Kumay sa kaditan, pare. Anya? Sapay nagpipintas na giti babae kayan ayat mo. Ado ti umapal kan ka, pare. Kas makita mat pare. Sa anak mat anata erlaunay alalaki. Katamtaman lang ako nada. Angam, agsusukot dagiti babae. Anya nga tanong mga asawa kan? Mangpili kan kadagiti kayan ayat mo ita. Jakpay kayat ti maitali ako nada. Nagganas tu pa'y ti biyag ti baro. Maramid mo amin na kayat mo. Basta nadiskarte ka lang kadagiti babae. Anya ayat ti sikreto. Taapay akay kayat na kadagiti chicks. Sikreto nga rod. Apay kit din nga ibagagan ka, ha? Anya? Nagsapa ka matin arumwar Kuway. Sa di daw ti papanam anak ka. Mapanak agpasada atatang. Mapankag pasada. Angam no makakita kang tumanin iti kursonada mababae. Armam tumanin. Anya lakit din ni tatang aya. Isungarot ti kayat kumat nga ramidan. Ngam agsusukuten ti kayan ayat mo, Kuway. Saanin anasayata ita? At dayta kayo manan ako nak. Di man pakibiyangan ti aramidan kiti bagik. Bagik daytoy. Sa maysa, baruak met. Nawayak ang mga ramid iti kayat ko. Nag-sweet kamatin kanya, Kowe. Gimatang ka pa'y iti chocolate kan sabong. Gapo ta ay ayatan ka, Belia. Ay ayatan ka mat, Kowe. Sapay la ko mat, tasaan ka ngagbalbaliw kanya. Apay ko mga agbaliwakan ka. Kat si kalaing ti ay ayatek. Kasta akmat kan ka, Kowe. Si kalaang mat ti lalaki iti biyag ko. Awanan sa balipay. Agyaman nak, tanagustuhan dagiti sagot ko kan ka. Talaga ang magusto ako, Kowe. Paborito pa'y matngarod dagiti inregalom kanya. Ulitak man ang tiagyaman, Kowe. Nag-sweet ka matan kanya, Kowe. Nagadun asago tinted mo kanya ka. Gapo ta ay ayaten ka, Laura. Isagot ko ken ka amin akayat mo. Anya? Wen, Laura. Gapo ta si kalaing ti agmay-may sa dito'y puso. Namnamak launay dayta, Kowe. Sapay la ko mga rod, tas saan kang agbalbaliw kanya, ha? Santo Apulos, Laura. Sikat ti babae nga ayatek iti agnanayon. Kowe? Kowe? Mailiwak manan kan ka, Laura. Umianak pala dito'y dagus mo, ha? Anya? Kasanon di pa nagpasadam iti jeep? Sana parikot dayta. Makauray ti pa nagpasadak iti jeep. Mailiwak namin kan ka na talaga.
Asino nga kadigiti girlfriend mo ti kasar mo? Mapilyanak nga rod, pare Junel. Nagpipintas damat nga namin. Uwan nga rod pare, makapaapal ka. Asidagdag iti chicks kan ka. Driver, sweet lover nga rod, pare Junel. Kay, papanam nga ita. Mapan ka manayin iti ayan dagiti girlfriend mo? Mapanak agpasada iti jeep. Inakalaan jay jeep ko, anakaparada iji iti kalsada. Aya? Awan sirbiti kagat, numay-may sa tibakat ako na da, pare Junel. Iso nga rod nga gagatak, taimbag lang nga da igatang ko iti isagot ko, kadag iti kaayan ayat ko. Lima pa ilan ti pasaheros ko. Pakaibilangan ni Belly ang anday ti malikudan. Sapay ko tada ma-pick up ko a pasaheros. Ni Laura ti nagpara. Ay sus, sapay nakalugan ni Belya. Kasano nga tada ito yan? Saan mo ta mabalin ajak sartingan? Makamudita! Kongi, api adi ka mo din matagtagari. Kasla dinak nakita ang naglogan dito yung jeep mo. Koy, asino da ito'y ababay? Kwa? Siya ti girlfriend ni Kowi. Sika, asino ka mat? Girlfriend nakmat ni Koy. Anya? Koy, isardang mo ti jeep. Isardang mo! Uwan, isardang kon. Agpalawaga ka na kayo. Ikanda kay tigundaway kong agpalawag, Belia. Laura. Nagsakit da ito'y ngayon naramid mo, Koy. Salawahan ka. Impagarup ko asyak lang tay ayatam at dapay matgayam sa bali. Uray siyak, imbaga masyak lang kay ayatam. Ngam addamat gayam sa bali. Jak kayak ti malukloko, Koy. Isu aday ti porokan ko. Anay ko, kinugtaran akmutan. Naglaing kagayam iti karate. Uray siyak, jakmat kaya tikaskan ka mang luloko. Dahiti matidanog. Dinakdanugan na, Laura. Ston, pakawanan dak. Ang balbaliw akong, pakawanan dakang. Anya laki day. Anya nga ita, kuway. No nagsingsingpit ka. Saan ko mamapasamak kin katikas na? Agbalbaliw kan, kamsan. Ala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apakasiritaan iti biyag. Na intay pinaulwan. Driver, sweet lover. Dito'y drama tayo. Anya laki day. Insurat ni Tia Tina Minisays. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.